Coj peb mus saib Nkawj na, Nkawj nyob tsev na yom. Tsoom phooj ywg nej puas tau pom dua tias Nkawj los nyob ntawm yus lub tsev los yog tej tsev uas yus muaj dab muaj qhua na yom, es nws puas yuav zoo thiab los tsis zoo na yom. Yog nej leej twg paub tias zoo thiab los tsis zoo no ces nej ho pab comment tuaj rau hauv qab no ne yom. Lub tsev ntawm no ces yog kuv ib tug phooj ywg lub. Tus phooj ywg ntawm no ces peb ua hauj lwm ua ke tas li tiam sis mas nyob nyob muaj hnub ces kuv tuaj mus saib nws ces muaj ib xub nkawj nyob saum nws lub tsev. Ces kuv ho nug nws tias yog ua cas nkawj ho los nyob ces nws kuj tias nws tsis paub thiab. Nyob nyob ces cia li los nyob thiab xwb, thaum pom ces twb loj loj lawm, loj li ob lub ntsis lawm, ces cia li pheej qhaib nyaim los loj zuj zus tuaj. Ces muab hais rau cov laus ces lawv laus lawv tsis pom zoo ne yom, cov laus tsis pom zoo muab noj ces nyob nyob ces thiaj loj li no lawm. Tiam sis nws nyob nyob ntev mus ces kuj sim lawm thiab ne yom, ces nws kuj tsis plev tib neeg thiab na. Xub no kuj tsis yog nkawj thiab cov phooj ywg, nws yog daiv os, nws yog daiv, cov daiv taub na. Los nyob ntawm tus phooj ywg lub tsev no ces twb tau hom ntev los pab mam li ntawm uas ib lub hlis ntau no. Kuj yog vam kawg li na, yog nyob hav zoov ces ntshe twb muab tau li ntawm 1 kis lus hais 2 kis lus ntawd lawm. Tiam sis mas nws ho los nyob ntawm tsev ces tej laus ho tsis pom zoo muab los noj na yom. Ces pheej cia pheej cia tias loj zuj zus tuaj ces xyov yuav thaum twg mam khiav los xyov tsis paub khiav li na yom. Nws yuav nyob nyob es tag tawm ntuj no es nws mam li puas tag xwb los xyov nws yuav ua cas nyob mus txog hnub twg li. Cov phooj ywg nej leej twg paub tias nyob li no puas zoo thiab tsis zoo ces pab comment tuaj hauv qab no los.